Méditation de Reinhard Hirtler. Good morning, and a happy good morning. Bonjour, bonjour et un joyeux bonjour. We are still in the 24th verse of Ephesians 4 in the Passion Translation. Nous sommes encore et toujours au verset 24 d'Éphésiens 4 dans la traduction de la Passion. Where we learned to live in union with Christ who is inside of us. Là, nous avons appris à vivre dans l'union avec Christ qui est en nous. I find it so beautiful that Paul says, and live in union with him. Je trouve si beau que Paul dise « et vivez dans l'union avec lui ». Because living is something that I actively have to do. Car vivre est quelque chose que je dois faire activement. I can be in the same house that Debbie is in, but that doesn't mean we actually live together in an experiential way. Je peux être dans la même maison que Debbie, mais cela ne signifie pas que nous vivions ensemble d'une manière excellente et bonne. I know many couples that are in the same bedroom every day and sleep with their spouse, but they don't have this intimate living experience. Je connais beaucoup de couples qui sont chaque jour dans la même chambre à coucher, mais qui ne vivent pas de cette expérience intime. The world is looking for people who live in daily union with Jesus Christ who is inside of them. Le monde est à l'affût de ceux qui vivent chaque jour en union avec Jésus-Christ qui vit en eux. Look at the next statement, my dear friend. Regarde la prochaine déclaration, mon cher ami. For God has recreated you all over again in his perfect righteousness. Car Dieu, dans sa parfaite justice, vous a recréé flambant neuf. One of the worst doctrines that is all over the church, Un des plus graves enseignements qui est répandu partout dans l'Église, and this doctrine is very subtly in the church. Most people are not even aware of it. est très discret, très subtil et la plupart des gens n'en sont même pas conscients. And the doctrine is what I call saved by faith, righteous by works. Je nomme cet enseignement sauvé par la foi, justifié par les œuvres. Many Christians believe that they're saved and going to heaven, Beaucoup de chrétiens croient qu'ils sont sauvés et qu'ils iront au ciel, but they believe that in order to be fully accepted by God on a day-to-day basis, they have to do everything right. mais ils croient qu'ils doivent tout faire juste dans leur quotidien afin d'être acceptés par Dieu. This is what I call righteous by works. C'est ce que je nomme sauvé par les œuvres. To be righteous before God means to be fully accepted like you have never sinned in your whole life. Être justifié par Dieu signifie que l'on est entièrement accepté comme si l'on n'avait jamais péché de toute notre vie. I love how the Apostle Paul emphasizes this truth here in a beautiful way. J'aime comme l'apôtre Paul fait ressortir ici cette vérité d'une façon et manière si belle. God has created you all over again. Dieu vous a recréé du tout au tout. God did not take the old Reinhard and he said, oh, this I don't like, I'm going to cut it off and patch it up a little bit. Dieu n'a pas pris le vieux Reinhard disant « Oh, cela ne me plaît pas, je coupe simplement ceci et je raccommode un peu le tout ensemble. » God did not take the old Reinhard and say, there are some good parts and there are some bad parts. I'm simply going to change the bad parts. Dieu n'a pas pris le vieux Reinhard disant « Ah, il y a quelques bonnes choses et d'autres mauvaises. Je remplacerai simplement les mauvaises choses. » Since I've been driving cars for 45 years, Je conduis l'auto depuis 45 ans. I've never made a bad decision in buying a car. Je n'ai encore jamais pris une mauvaise décision lors de l'achat d'une voiture, Because I've always bought my car by the feeling in my belly. car j'ai toujours acheté mon auto d'après mon ressenti. There comes a time when you simply have to get rid of your car. Et il arrive une fois ou l'autre le moment où l'on doit changer de voiture. And many people that I know, they miss that moment. Beaucoup de personnes que je connais loupent ce moment. So what do? They have an old car and they keep changing parts. Alors, que font-ils? Ils ont une vieille auto, puis changent constamment des pièces. And then this breaks and that breaks and the other breaks. And now they've already spent so much money, they don't want to sell the car. So they keep putting new parts in old cars. Tout à coup, ceci et cela ne fonctionnent plus, mais comme ils ont déjà dépensé tant d'argent, ils ne veulent plus vendre leur voiture. Alors ils changent tout à nouveau de nouvelles pièces pour leur vieille auto. Whenever my belly tells me, get rid of the car, I get rid of the car. Chaque fois que mon ventre me dit que je dois me débarrasser de l'auto, je m'en sépare. And there are a lot of people who the car is already old, but all the parts are new, but it's still an old car.
Il y a beaucoup de personnes avec une vieille auto dont toutes leurs parties sont neuves, les parties sont neuves, mais malgré tout, c'est une vieille voiture. Many Christians think that's what God did to us. Beaucoup de chrétiens pensent que Dieu agit de même avec nous. He kept the old you and he just got rid of the broken parts and then he put them there new, but he kept the rest. Il a gardé le vieux toi, puis a changé que quelque chose cassé, et il a remis les nouvelles choses tout en gardant ce qui allait encore. My dear friend, you are not an old car with new parts. You are a perfectly new, brand new car from the best factory of the world. Mon cher ami, tu n'es pas une vieille auto avec de nouvelles pièces. Tu es une toute nouvelle auto, flambant neuve, sortie de la meilleure fabrique du monde. Paul says it's so beautiful that God has recreated us all over again. Paul le dit si joliment, Dieu nous a recréés du tout au tout. He looked at you and he said, there's nothing I like, so I'm going to get rid of everything and recreate it perfectly new. Il t'a regardé, puis il a dit, il n'y a rien qui me plaise, alors je vais tout éliminer et tout recommencer à neuf. And when I create you perfectly new, I also create you in my own perfect righteousness. Now you're just like me. Puis si je te recrée parfaitement, entièrement neuf, alors je te recrée aussi dans ma parfaite justice. Maintenant tu es exactement comme moi. Didn't Jesus say to his disciples, seek first the kingdom of God and God's righteousness? Jésus n'a-t-il pas dit à ses disciples, recherchez tout d'abord le royaume de Dieu et sa justice. And what have we done? We've sought first the kingdom of God and then our righteousness, but trying to be right before God with works. Que faisons-nous? Nous recherchons tout d'abord le royaume de Dieu, puis notre justice, en essayant par nos œuvres à devenir justes. I'm so glad that God doesn't fix up the old things, but he actually recreates. Je suis si content que Dieu n'ait pas réparé les anciennes choses, au contraire qu'il recrée véritablement tout. And Paul says that he has created us all over again in his perfect righteousness. Paul dit que dans sa parfaite justice, il nous a complètement recréés. That means you are as perfectly righteous as Jesus Christ himself was when he walked the earth. Cela signifie que tu es parfaitement juste, tel que Jésus lui-même était lorsqu'il marchait sur la terre. Do you know, as a Christian, there is nobody in this world or in heaven who is more righteous than you. Sais-tu qu'en tant que chrétien, personne dans ce monde ou au ciel n'est plus juste que toi? Jesus is not more righteous than you are. Jésus n'est pas plus juste que toi. Once your heart grasps this truth, you can have faith to appropriate everything. Lorsque ton cœur saisit cette vérité, tu peux tout prendre en possession par la foi. I found that so many Christians find it difficult to live by appropriating faith because they have not really believed that they are perfectly righteous. J'ai constaté que c'est difficile pour beaucoup de chrétiens de vivre par la foi saisissante, car ils ne croient pas vraiment qu'ils sont parfaitement justifiés. They look at the weaknesses, they look at the failures, and then deep down in their heart, they kind of believe that, oh, I don't really deserve to be blessed. Ils regardent à leurs faiblesses et à leurs fautes, puis croient alors profondément dans leur cœur, je ne mérite vraiment pas d'être béni. I found this many times when it comes to healing or financial provision. Je le réalise très souvent lorsqu'il s'agit de guérison ou de pourvoyance financière. I've made a mess of my financial life. Now God isn't happy. I don't deserve to prosper. J'ai semé un chaos avec mes finances. Maintenant, Dieu est insatisfait. Je ne mérite pas de prospérité. If you would believe that you are perfectly righteous, you would also believe that you deserve to be prosperous. Si tu voulais croire que tu es parfaitement justifié, tu croirais aussi que tu mérites d'être dans la prospérité. Righteous people deserve to be healthy and deserve to be prosperous. Les personnes justifiées méritent d'être en santé et elles méritent d'être dans la prospérité. See you tomorrow. À demain.